Khulumha joto lukurao no, ang singer Angela Reang, ang phai tong ou 29 to 30 January, 5th State Level Hojagri 2025, Mamit District, Mizoram, Tuipuibari, Parsang Playground no. Khe aro wo rchahkrung rao pho phaiphi nai, ZN, SN, hing khe tre pho samung bai rchahmung bai khe aro program tongphi nai. Khe Assam wo tongnai rao, Mizoram tongnai rao, Tripura tongnai rao no phainaima hing ye ang joto no panda mchang naithou khe naima, tuisa naima hing ye phainai hing ye ang kaba ou. Khakchang ha, bari khe joto no. Hello. Ang khe SN Mosoi. Ang khe SN Bru. Chung bai tong Mizoram ni Hojagri yo. Mizoram Hojagri, Waibama, takle borsi 2025 wo ong nai. Ang khe zaga khe Mamit District, Tuipuibari Para, Persang Playground no ong nai. Date khe bo 29, 30 ong nai. Hing khe bari khe khakchang ou chini Imba Corona no invite rimo bai ye. Hing khe joto no mkha bai khe chung kaba ou. Aro joto phai ye Hojagri bul phai nai, houhgra zagra, takhu mkhu, hano phaiyong joto no aro phai ye, aro Hojagri yo phai ye bul phai nai khe chung kaba ou. Cultural dress bai khe, kutai taoh brouh bai khe chung aro wo joto no mkha nuhsao nai khe kaba ou, joto phailai di. Khakchang ha.